Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, paganay ron na tanto ini opama mala i panalamat tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Dapat oto na mlalakaw kami nago giyangkaya bapa akn. Da pn kasambayang sa dhuhur, ka amay na insha Allah na adn man a manga programa tano a pagatinan tano a live. Na inisabap opama ko aya maana niyan na pangni a giyangkaya opama a ati akn a si Ate Nay a baryo sa giyangkaya Pindolonan, ha? Na tig iyan a apiya maito bo oras na mabagay taon, ha? So tig iran a apiya makmpt na so kekowaan a tig iran sa ilmo. Na go sabot-saboten a di giyangkoto a miyakatastas na ba taw ba dn bokla a da ta sabota. So Allah subhanahu wa ta'ala na pitharo iyan a ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu, illa alladhina amanu wa 'amilus salihat, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. So Allah subhanahu wa ta'ala na pitharo iyan, wal 'asr. Mataan-mataan a tig o Allah sii ko masa. Ha? Makatotohanan sa panahon, sompaman sa panahon, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah na kena ba sekaniyan basta-basta a di sepa sii ko manga kaadn iyan. Na ino pen sepa so Allah sii ko aya maana niyan na shay ka aden a mapapadalem on a mapened a maana. Na tig o Allah, lagid o katharo o Allah sii ko sabaad a ayat, lagid o tig iyan a wal fajr, wash shams, wal layl, wa layalin ashr, ila akhiriha. Piyantonaw on sii ko sabaad ko manga ayat. Na tig o Allah a wal asr. Mataan-mataan a tig o Allah sii ko masa. Innal insana lafi khusr. Saben-sabenar a so langowan o manosiya sa doniya na sisii ko pembetowan a khusr. Aya maana niyan na kalogi. Aya kalapis. Ha? Na aya maksod sa giyangkoto a kalapis na giyangkoto a kadedeg. Maana niyan na madededeg tano langon. Iyadhan billah. Pakawatan tano ron o Allah. Langon tano den, pakaasal tano na madededeg. Illa alladhina amanu. Inonta a tig o Allah so manga taw a miyamaratiyaya. Ha? Inonta a tig o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko manga taw a miyamaratiyaya. Ino manga day miyamaratiyaya tano, manga oripen o Allah? Angkaino oto? Ka kena ba langon a Muslim na mu'min. Ogaid na langon a mu'min na Muslim. Pakambidaan tano oto, manga oripen o Allah. Kepakay imanto na tatangkeden ka sa ginawa ngka, odi na di ngka di teroon a Muslim ka, ogaid na kena ba ka mu'min. Kena ba ka mapaparatiyaya. Ka so sabaad na salakaw a kasasabota iran ko pembetowan a Muslim. Aden a manga taw a aya kasasabota iran ko Muslim na basta Meranaw ka na Muslim ka. Na di bo pesambayang na Muslim ka pon. Sii na ko da a kaya iyan. Penggiraw a Muslim na di bo pesambayang. Subhanallah. Aden pman a manga taw a kay mangangaran sa Abdullah na tig iyan a Muslim den. Subhanallah. Pamana kay ngaran ka na Abdullah na Muslim ka na apiya di ka pesambayang. Aden a mangangaran on sa Ibrahim. Aden a mangangaran on sa Abdul Malik, Muhammad, Musa, Yusuf, antonaa on sampan. Na di pesambayang. Matag bo den Muslim sa ngaran. Adn pman a tabi-tabiya. Tototo, bgikimon, kokombong, mninika, magaabaya, di pzambayang. Matag pd Muslim sa bangalan a kna ba ko galbk. Pagari ko, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Tlo timan a di makapmblablag. Muslim, li kawnika Musliman. So Islam, iman, ago so ihsan. Di anan makapmblablag. Giyangkoto a Islam na giyoto so kiyatarimaa ngka ko Islam. Aya maana niyan na kiyabaloy ngka a Muslim. Misaksi ka, miyanambayang ka, miyamgay ka sa zakat, ha? Mipowasa ka ko Ramadan, miyag-hajj ka igira a pkhagaga ngka. Ha? Ngayon oto, a lagid o kapowasa sa Ramadan. Ba adn a miyailay niyo a Kristiyan a mipowasa sa Ramadan? Adn? Miyakailay kano sa kafir a mipowasa sa Ramadan? Angkaino oto, ka aya bo a pnggalbk sa kapowasa na so Muslim. Miyakailay kano sa kafir a minggalbk sa zakat odi na sadaqah? Da, ka aya bo a pnggalbk san na Muslim. Na giyangkoto a kiyanggalbka ngka on, na giyoto so kababaloy ngka a Muslim. Na katawan ka pagari ko, opama ko aya maana niyan na di ngka di nggalbkn so galbk a da a ilmo o ka on na pkhasabapan sa ba ngka ba dn kapkhadosa. Angkaino oto, ka ida a iman. Di ngka sasabotan so balas iyan, di ngka sasabotan o ino akn oto pnggalbka, di ngka kasasabotan o antonaa oto. Lagid o kapowasa, antonaa i katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man sama Ramadanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Laman oto, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man sama Ramadan," sadn sa powasa ko Ramadan. Antaa i di powasa ko Ramadan? Di ba Muslim? O ba na di powasa a kafir? Ha? Imanan, a adn a paratiyaya niyan on, aya maana niyan, sasabotn iyan antonaa i balas, ino niyan oto pinggalbk a giyangkoto a powasa. Pagari ko, isa a pkhasabapan sa ino ka man di makapnggalbk sa mapiya na di ngka sasabotn i balas iyan. Na go di ngka oto katawan i mapapadalm on. Pakaibaratan, inisapar so kakan sa baboy, na pagisang o ska, bakit hindi ka kumakain ng baboy? Ino ka di kn sa baboy? Tonaa i smbag ka? Kay di kn skaniyan na di ako mambo kn. Giyoto i smbag ka. San sa psowa niyan, na psowa niyan. O di na, tonaa ino ka di kn sa baboy? Walang basagan ng trip. Pag bawal, bawal, yun lang. Pamana, sabo sa tripping nga, na giyoto i psowa nga, na di ngka katawan i ino nga na psowa. Lagid o kasambayang sa lima a wakto. Ino man so sabaad na di pzambayang sa lima a wakto ka di iran oto kailay a mapiya. Ka aya bo mailay iran a mapiya na Jumaah. Aya bo a psowa iran sa masjid na Jumaah, ka giyoto i katawan iran a mapiya. Tonaa so wasiyat tano so ko gagawii? Talng. Subhanallah. Di niyan sasabotn, manga oripn o Allah. Na giyangkoto a sabot na giyoto so iman. Andamanaya i kasabotan ka so agama ngka, hay oripn o Allah. Al-ihsan, giyoto pman a pmbtowan sa ihsan. A katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Tabarakalladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Tig o Allah, "Tabarakalladhi biyadihil mulk." Kaluwalhatian ka i Allah na siyang may tangan ng lahat, may kontrol ng lahat. Alladhi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Skaniyan i miyadn ko kapatay nago sii ko kaoyagoyag. Na antonaa i sabap? Liyabluwakum, ptpngan tano o Allah. Aya maana oto, manga oripn o Allah, na sadn sa magagdam ka imanto, sadn sa mambebetad ka imanto, na tanodi ngka ka langowan anan na so Allah i kitangan. So Allah i kitangan on. Na antonaa i sabap? Liyabluwakum, ptpngan tano o Allah o antawaa sii rktano i pinakasoti, pinakamapiya i amal. Na man, pitharo o Allah na pinakamapiya, kna ba niyan pitharo a pinakamadakl. Ka basta a aya kowaan ka na so piyapiyaan na pkadakl. Na o aya kowaan ka na so pkadakln ka so amal ka, na di tarimaan ka da ngka piyapiyai. Lagid o miyaaloy tano so ko gagawii, miyadakdakl ka i manga pipiya a amal na da on so sambayang a aya niyan gonsi. Kay da ngka piyapiyai. Ha? So manosiya na mbidabida. Mbidabida so manosiya. Adn a manosiya a barasimba. Barasimba. Oway na ogaid na pkadaan sa bali ka rarngan iyan a haram a galbk. Khapakay a pkhan sa haram, negosyo niyan a haram, tarmimodol, ppaminasa. Pamari na barasimba ka na giyanan i style ka. Barasimba na pai-email. Barasimba a pati-TikTok, masha Allah. Da miyan'g akn a darpa sa naraka ka kologan. Subhanallah. Barasimba ka na giyanan i sipat ka. Subhanallah. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan i isa paganay a manosiya. Barasimba na pkadaan sa bali ka rarngan iyan bo a haram a galbk. Ikadowa, miyakapiyapiya i adat. Ka da dn a galbk iyan a marata, na kay di pzambayang. Na pkadaan bo sa bali a giyangkoto a kapiya niyan i adat. Pkadaan bo sa bali a giyangkoto a aya maana niyan a kowan. Ano oto, kay da on so sambayang a aya pirmiro a mapiya a amal tano sa giyangkaya doniya. Ha? Adn pman a manosiya a mapiya dn i adat na barasimba pn. Allahu Akbar. Mapiya dn i adat na barasimba pn, ado na giyanan i pirmiro. Ha? Giyanan i pirmiro. Adn pman a manga taw a di dn pzambayang na tarm pn i modol, na pai-email pn, na pati-TikTok pn, na pasasayaw pn, na di gitawan a langon a miyarangkom iyan. Miyakowakowa niyan langon. Iyadhan billah. Anda kano ron? Pakaiza niyo a ginawa niyo ka o ba ko skano kilala. A makaliyo-liyo ko Allah na skano i lbi a matao ko amal iyo, na izai niyo a ginawa niyo. O anda kano ron, manga oripn o Allah? Ha? Anda kano ron? Na naman a katharo o Allah, "Illa alladhina amanu." Langon tano dn madadadag inonta sa giyangkaya pat. Paganay ron na amanu, so siran a miyamaratiyaya. Ino manga di, dirka a miyaratiyaya? Ba ko ska tpngi. Tayyib. Magay tano sa ayat sa Qur'an a pagaloy niyan i sipat o aya maana niyan a pure a miyaratiyaya. Na ko na ilay ngka ginawa ko pd ko na. Antonaa i sipat a giyangkaya miyaratiyaya? Maloy tano ron sa ayat. Madakl a ayat a miyaaloy sa Qur'an a maloy tano ron sa isa. Lagid o pman giyangkoto a إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وهم على ربهم يتوكلون. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Antonaa i pitharo o Allah? Innamal mu'minun. Sabnsabnar a aya matito a pmbtowan a miyamaratiyaya. Sabaad ko manga sifat iyan. Idha dhukirallahu wajilat qulubuhum. Igira a pkhaaloy so ingaran o Allah na pngakokokog a ginawa iran ago poso iran sa kalk. Na ko na, oman maaloy so Allah, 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 Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, ila akhiriha. Oman dn maaloy so ingaran o Allah, pkhakokog ka, antawaa ka o ba ka bndisiyaw sa TikTok. Tonaa i pkhagdam ka, oman ka maneg so ingaran o Allah, pkhalk ka antawaa ka da. O da, na ba ka mapaparatiyaya. Kailangan ari, pkhaneg ka so bang ko ingaran on o Allah, maaaring maminti-minti dn mariripit na da a pkhaalin rka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Manga pira dn oto maaloy. Dowa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Miyakapat na da ka dn makokog. Na da ka dn maalin ko kai-email ka, di ngka di kasetor, postong ka, kaiiga ka, da ka dn makaw. Di na ba ka mapaparatiyaya na. Subhanallah. Na mana giyangkoto a sambayang, bang, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. O ngano sii a oyagn tano so katagompiya na oyagn tano so kasambayang. Na aya bo a song roo a smbag sa giyangkoto a panawagan, ippananalo na so pira mu'min. Ha? Gomiraw ka, hayya 'alas salah. Na aya bo a pkaoma a piyo na so kabaya iyan so sambayang. Hayya 'alal falah. Aya bo a pkaoma na so pira kabaya iyan so katagompiya sa doniya na aya mala na sa alongan a maori. Na ba di pira miyakaitoito a kabaya iyan so sambayang ago so katagompiya. Ngayon oto, pangaibaratan, tonaa ini a darpa? Molondo. Correct? Odi na giya bo a darpa tano ron, na pira i taw sa masjid, nago pira i taw sa liyo. Ba adn a kapir saya? Ba adn a maisesenggi sii opama a manga Kristiyano? Na ino oto a mas madakl parin so taw sa liyo a di sa sold a masjid igira pkaoma so wakto niyan. Karina sa mas ndadakl so di niyan kabaya so katagompiya nago so sambayang. Na ptharoon ka a mu'min ka. Pkhan'gan sii ngaran o Allah na di pkhalin ka. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadathum imana. Oman dn pagosayn so ayat o Allah, batian so ayat o Allah, na pkhaomanan so paratiyaya niyan. Allahu Akbar. Oman ka on batian so manga ayat o Allah, pkhaomanan so paratiyaya niyan. Kna ba so sabaad a maana giyan so ayat o Allah na ba ba na ptopo. Pitharo o Allah, basta ba smagak ka sa isa a sambayang, miyakapir ka. Tig mambo sabaad a, kapir. Ha, isa sa ako ka, tawa ka. Pagari ko ini sa paranan, yolong ka. Tiniliya ka si Polan, a di niyan di nggalbkn a ska i paratiyaya mo. Talang. Subhanallah. Kilay niyo so senaryo? La hawla wala quwwata illa billah. Ppagosayn, ppagosayn ka on so ayat na da a pkaalin on. Ngayon oto, miyatay so poso na. Sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Subhanallah. Siran so manga kafir a pangosiyatan ka sa di na da pkaalin kiran. Pangosiyatan nga di pzambayang. Di nga pangosiyatan na, alim, isiksa ka rka sa alongan a maori, o ska tngaw rka, da nga rakn pangdao. Di ba, na gatanan a manga taw? Subhanallah, manga oripn o Allah. Ha? Illa alladhina amanu. Na taros tano giyangkoto a ayat. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadathum imana wa hum ala rabbihim yatawakkalun. Na go sii ko Allah na roo siran on nagpapaobay. Aya maana niyan na aya bo pphamangniyan iran sa tabang na so Allah. Ha? Once a mada so tawakkul ka ko Allah na miyabinasa so paratiyaya ngka, pagari ko. Na giyanan i pmbtowan sa pamahiin. Sii rktano ron sa Mranaw, o di ako pkharibat, na ipmbto tano ron na so manga pamalian. Na sadn sa taw a mangimbenar sa pamalian a da a dalil iyan sa Qur'an ago hadith na miyakapanakoto sa mala a kapanakoto. Manga aya pakaibaratan iyan. Ado, o ba ka pamayopa sa gagawii ka, pkhada so swerte. Ado, di ka pakay manilkatir sa gagawii ka, giraw man a, giraw man oto. Manga pamahiin a. La hawla wala quwwata illa billah. Na pakawatan tano ron o Allah. Taros tano so ayat, pamagang bo ini, tig o Allah, illa alladhina amanu wa amilus salihat. So siran a miyamaratiyaya na oriyan iyan, na ikadowa, tig o Allah, wa amilus salihat. Aya maana minggalbk sa mapiya. Subhanallah. Di sambayang. Antaa opama na sii rka bo sa iman, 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 na di ngka bo ipnggolalan. Bgiraw ka la ilaha illallah na di pzambayang. Igira o ka iman, iman, iman. Na di ngka bo ipnggolalan, antonaa i bali niyan? Kinanglan so kinggolalan on, manga oripn o Allah. Wa amilus salihat, wa tawasaw bil haqq, di siran di ppangoyatai ko bnar. Wa tawasaw bis sabr, na di siran di ppangoyatai ko kasabar. Ha? Di siran di ppangoyatai ko kasabar. Naman, di ba igira a so posto ngka, na igira a pkhalapis ka on ka da a pd na khalabang ka on, na di ka di mangilay sa okit i kapakalabang ka. Pangilay, di nga di pamlanowan i kabago niyan. Ka pkhalapis ka on dn na da a pkhalabang ka on, na di nga oto di pamlanowan. Na ilay man pagari ko na lagid anan o simba nga ko Allah, ka o di nga mambo di pamlanowan i andamanaya i kabagr iyan, na di ka khalapis ko aya maana niyan na simba ngka. Ka i problema na da a lagot ka ko simba nga ko Allah. Ha? Ilay man a giyangkoto a hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya mal'unatun wa ma fiha mal'unah." Giyangkaya doniya na pimorkaan o Allah. Nago apiya so mapapadalm sa giyangkaya doniya na pimorkaan pn o Allah. Antonaa bs i matatago sa giyangkaya doniya? Di paganay a maonaona na mipapnopno sii na skitano a manga taw. Langon tano man pimorkaan o Allah. Na andamanaya i kakhada tano ko morka o Allah? Na giyangkaya pat. Pamakin'g angka. Illa man dhakarallah. Paganay ron na so taw a pitadmtadman iyan so Allah. Wa man walahu, nago skaniyan a minggalbk sa manga simba sii ko Allah. Wa man kana aliman, nago skaniyan a siyabot iyan so agama niyan. Wa man kana muta'alliman, nago skaniyan a pphaganadn iyan so agama niyan. Na isa ngka kon a ginawa ngka on, o anda ka on a. Isa ngka, o da ka on na sisii ka ko morka o Allah. Imanto na kamomorka ngka o Allah. O da ka sa giyangkanan a pat. La hawla wala quwwata illa billah. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, tanto ko makampat ogaid na pangnin ko ko Allah subhanahu wa ta'ala, siyabosabot tano. Ha? Siyabosabot tano. Kaino oto manga oripn o Allah, gii ni pkaori angko ron. Inaman, samanai, balabaw ron sa giyangkaya masa tano a pkhan'g tano ang kabataan ang pag-asa ng bayan. So manga wata, manga ngongoda, manga raga. Na siran i pag-asa ng bayan. Ogaid na klidang ka man ka giyoto dn mambo i btad tano sa masa tano imanto. Siran i mala a awid a akal sa masa tano imanto. Ha? Siran i mala a awid a akal sa masa tano imanto. Na madakl a manga loks a ipreklamo niyan, mintin si wata iyan. Mirireklamo niyan dn, ado si wata akn na di pzambayang, di paratiyaya, na giraw manai, na giraw manoto, na giraw manai. Preklamo. Preklamo niyan si wata iyan. Miyapasapasang i kapreklamo ki wata iyan. Ka di kon mapiya adat si wata iyan, di kon lalong si wata iyan, pzmbag si wata iyan, di paratiyaya si wata iyan, di pzambayang si wata iyan. Na di niyan katawan a skaniyan i mala a madodosa. Ka da niyan bgan so hak o wata iyan. Subhanallah. Miyapasapasang ka i kareklamo ki wata aka, ipreklamo ka ko manga ulama, si wata akn a kinagiraw manai. Oriyan iyan na ska bs i mala a sisipiyat. Ha? Na mana giyangkoto a hadith sii ko masa o Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Sii ko masa niyan a skaniyan i khalifa. Na adn a sakataw a dato a somiyong on, na preklamo niyan si wata iyan. Tig iyan oto, "Ya Umar, inna bunayya aq." Sabnsabnar a so wata akn a tig iyan a miyatgatgas i olo. Di paratiyaya, di pzambayang, di pzimba ko Allah. Ana tig o Umar a taloy ngka ka lakotaan ta. Ha? Taloy ngka. Tiyalowan so wata, piyakitalo o Umar. Na so ko kiyapakaoma o wata na platigo on o Umar. Platigo niyan, ka aya maana niyan na sopak sii ko mbala a loks. Di ba isa a pinakamala a kasalaan sa doniya na so di ngka kapiyapiya ko mbala a loks ka. Ha? Na ba makin'gan iyo ini. Miyakaoma so wata na plambitn o Umar, platigo niyan, na mitharo so wata. Tig iyan a, "Ya Umar, alaysa li haqqun ala walidi?" Aya tig iyan, Umar, ba di piyor a adn a hak akn ki abi akn? Na tig o Umar a, oway, haq ka ki abi ka. Na tig iyan a tonaa i haq akn ki abi akn? Na inaloy o Umar a giyangkaya tlo a pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paganay ron na tig o Umar, ay yuhsina ismah. Paganay a haq o wata ka na kabgan ka sa mapiya a ngaran. Ha? Mbgan ka sa mapiya a ngaran. Na ilay man. Sa Islam na aya miyangaaloy a mapiya a imbgay a ngaran ko manga wata. Ha? Miyangaaloy sa hadith. Na paganay ron na so kapphagoripna sii ko ingaran o Allah. Antonaa i maana oto? Aya maana niyan na so kaosar ko abd. Na itolondog ko so ngaran o Allah. Abdullah, Abdul Malik, Abdul Rahman, Abdul Jalali wal Ikram, Abdul Ghafur, Abdul Shakur, ha? So langowan taman o ingaran o Allah, na iptondog sa giyangkoto a pmbtowan a abd, kapphagoripn. Na giyanan i isa a pirmiro a kapngaran sii ko wata. Ikadowa a miyaaloy na so manga ngaran o manga nabi, manga ngaran o manga sahaba, na giyanan i mapiya a kapngaran. Ikatlo na so manga ulama, ha? Ikapat na so manga ngaran a miyamakapiyapiya i maana. Na giyanan i isa a manga pipiya a ipngaran sii ko manga wata. Na ilay man, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ilay man, di oto khakowa a giyangkoto a manga sunnah ago manga pipiya a ngaran, ka aya kon a kabaya iyan a unique. Aya kon a kabaya iyan a ngaran na so mibibida a miyakapiyapiya a da a lagid iyan on. Na ilay man mambo ka aya miyangasosowa o ngaran o manga wata iran a mix. Ka piyakasaosaog. Muhammad, na da on masoat. Na diyogtongan iyan sa Muhammad James Reid. Masha Allah. Abdullah. Na kay da on masoat ka madakl a manga ngaran na tig iyan a Abdullah Daniel Padilla. Masha Allah. Na langon dn na piyakasosaosaog iran. So Fatima na da on masoat na tiyagoan iyan sa Princess Fatima. Subhanallah. Piyamakasaosaog ka para kon unique. Subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah. Di niyan kowaan so sa hadith ago sa Qur'an a manga pipiya a ngaran, kaya kowaan iyan kon a unique a mibibida. Pagari ko, pamimikiran ka o kabaya ka a piyor a ngaran a unique a da a lagid iyan a pngarani nga sa Firaun. Ka da dn a lagid iyan. O di pman a pngarani nga sa shaytan, ka da dn a lagid iyan. Mata. Ba na mangaran sii sa shaytan? Na o tomo ka na mas mataas iran ko a da dn a lagid iyan a pangaran ingka sa Iblis. Na o di ka o ba na masosoat na pangaran ingka sa Mungkar. Katano manga unique a da a lagid iyan on. Atay pangabos na unique. La hawla wala quwwata illa billah. Na, pangisiyan tano. Antonaa i ngaran i wata ka imanto? Oba lagid a giyangkoto a miyaaloy a isa ko manga ulama tano a si Lakuku. Lakuku, tikuku, kukuku. Antaa ka pd on pn a giyangkoto a daramuki, muki, kinindi, kindi, kindi. Ano ata? Subhanallah. Na giya i isa a pinakamasakit on. Miyakapiyapiya i ngaran si wata iyan. Ka aya ngaran iyan a Muhammad. Na di niyan on imbto so Muhammad, ka imbto iyan on a Mad. Shortcut niyan, Mox. Moka. Ngaran iyan a Abdullah. Na imbto iyan a Abdo. Ngaran iyan a Sudais. Na tig iyan a Sod. Tonaa dn oto, miyakapiyapiya i ngaran si wata ka na di nga on imbto. Na ka on ba dn kadosa. Subhanallah. Na giyanan i masosowa sa masa tano imanto. Tay, pamagan tano, giyoto i paganay a hak o wata sii ko dato. Kabgan ka sa mapiya a ngaran. Ikadowa, ay yuhsina adaba. Aya maana niyan na kinanglan na pakatiyolin ka, tarbiyaan ka so wata aka. Ha? Tarbiyaan ka so, aya maana niyan na wata aka. Na ilay man, aya maksud sa giyangkoto a hadis a tarbiyaan ka so wata aka sii ko aya maana niyan na miyaaloy roo. Na ska a dato, ska a dato, o. Na da ka pn makapangaroma, da ka pn makambabawata, odi na makapambal sa manga moriyataw ngka, na hak dn o mapmbaloy ngka a wata a mipangiloba ka sa soti yaumi, a ndodon so agama. Subhanallah. Siyabot iyo oto? Bala ba ron sii ko manga odi matowa? Aya ki a hak o wata ka, mapmbaloy ngka a wata sa future ka. Na aya maana niyan na mipangiloba ka sa soti a omi. Andodon so aya maana niyan na agama. Na ba di pira miyaaloy sa hadis a aya pgilayan sii ko pangaromaan na so ndodon so agama. Na kaida, ka sa masa tano imanto na bala ba ron sii ko manga ngoda. Basta mahal, mahal, wala akong pake, kahit sino yan. Wala akong pakialam sa'yo, mahal ko siya. Magkamatayan na ako, magkamatayan, mahal ko siya. I love you till death do us part. Matang ay pagagatiyan, no? Lagi siya natalang na. Basta mahal, mahal, wala akong pakialam. Kaya kong iwanan ang relihiyon ko. May mga ganyan tao eh. Di ba? May mga ganyan tao. Manga di katawi a haram a giyanggalbk ta, eh, mahal kita eh. Pakialam ko. Na ino man mambo di dakl so zina. Subhanallah. Ngayon oto, kay di iran pangilobaan so agama. Kaya pangilobaan iran na tla. Laman, manga oripn o Allah, aya pinakahikmah ago niyat sa kapangaroma na dowa. O da rka ini, na ribat a giyanan a kiyapangaroma ngka a niyat ka. Paganay a niyat a kapangaroma na miyakakowa ka, paganay a niyat a kapangaroma na pkabagr so simba. Ino pkabagr? Kay miyakakowa sa ipagpda ka a psambayang, ay dis. Na kay miyangaroma ka na tla, na miyakakowa ka sa mipagpda ka a song sa naraka, koin. Mataan. Aya kiyaniyat a kapangaroma na pkabagr so simba ka, na mana hadis oto o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sadn sa bai a pinirikan iyan sa bontal sa ig si wata karoma niyan, ka piyokaw niyan a sobo ka an makasambayang, na giyangkoto a bai na taw ko sorga. Miyaaloy na pere ko, ba niyo dodi sa kabo ka miyapatay ako manga karoma niyo. A tig iyan a toga miyaneg ka ki Khalil. Ba ka ba na miyakasowa si simi-seminar na miyangodod ka si Said. Isa pn a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sadn sa karoma i miyakanaw siran a dowa, na so dato na piyagimaman iyan so karoma niyan a bai, na siran a dowa na taw ko sorga. Allah. Kiyatpngan iyo magimam so manga karoma niyo. Sii ko adn a manga karoma niyan. Sii pman ko manga da karoma niyan, na pangiloba kano sa karoma niyo. Iyo pman a problema ko pn anan. Problema ko a ginawa ko, na ginawa niyo pn. Kanya-kanyang problema yan. Walang basagan natin. Okay, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na ino psandg tano sa mitowan tano. Ikatlo a hak o wata, na aya maana niyan na matarbiya ngka, mambiyat ka ko kapmadrasa. Ha? Ka Qur'an, sabot niyan so Qur'an, mabatiya iyan so Qur'an, minggolalan iyan so Qur'an. Ka imanto na mataan, maptharo ta. Ano kita kakakna 95%? 95% sii ko manga kangodaan sa masa tano imanto na katatalikodan iran so Qur'an. Subhanallah. 95% na katatalikodan iran so Qur'an, di iran sasabotn i Qur'an, di iran kakaptan i Qur'an. Katawan iyo, so kala a oras a kakakapti niyo sii ko cellphone iyo, na giyanan i kala a oras a kakakapti o miyangaonaan tano sii ko Qur'an. Bida. Ino man oto? Subhanallah. So ko cellphone na di ngka dn kibagak sa apiya anda ka dn bsong. Ka taman sa CR na mipagonota ka on. Sa kabagr iyan i fitnah. Na ipndapating a man o giyangkoto a oras ka na sii ngka miyatago sa Qur'an. Na kna ba ko pitharo a miyasa-CR, na awidan ka so CR o, ka so Qur'an o, ha? Asal ako man a kasabotan iyo ron. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, kinanglan ko wata a mambiat sii ko kapmadrasa ka ino iran anan masosowa, ka korang ka sa kambiat. Na itaros tano so totolan, pagaan tano o. So ko kiyan'ga roo o wata ko manga hak iyan na simbag iyan so Umar. Tig iyan a, "Ya Umar, katawan ka," tig iyan, "o ino akn aya masosowa a matgas i olo?" Ha? Katawan ka ino akn aya masosowa, tig o, maana niyan na giyangkoto a wata, na tig iyan a ka, si abi akn a pingaranan ako niyan sa ngaran a da dn a lagid iyan. Tig o Umar a, "Antonaa bo si ngaran ka oran?" Na tig iyan oto, "Aya ngaran akn na si Ju'lan." Aya maana a Ju'lan.